Begini aja dulu. Oh, kita lari aja dulu. Kita 1, 2. Tahu nggak sih teman-teman, katanya penyakit ini termasuk penyebab kematian nomor 3 di dunia. Dan yang lebih mengkhawatirkan, banyak orang belum sadar kalau mereka sudah mengidapnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, saya Naysila Tulinggi, mahasiswa aktif semester 2 dari jurusan Kesehatan Masyarakat. Video ini saya buat untuk memenuhi tugas dasar promosi kesehatan yang diampu oleh Bapak Dr. Irwan SKM MKes. Dan pada kesempatan kali ini saya akan mengedukasi teman-teman mengenai penyakit paru obstruktif kronis atau PPOK. Saat ini kita hidup di lingkungan yang penuh dengan asap, mulai dari asap kendaraan bermotor, asap rokok, asap pembakaran sampah, bahkan polusi udara yang setiap hari kita hirup tanpa kita sadari. Aduh. Tahu nggak sih teman-teman, setiap tarikan napas yang kita ambil belum tentu bersih loh. Dan paru-paru kita bekerja tanpa henti menyaring semua itu. Aduhai, paparan jangka panjang inilah yang dapat memicu berbagai gangguan pernapasan. Salah satunya adalah PPOK. PPOK itu apa? Nah, jadi teman-teman, PPOK atau penyakit paru obstruktif kronis adalah penyakit paru kronis yang menyebabkan penyempitan saluran napas sehingga penderitanya mengalami kesulitan bernapas. Aduh, menurut World Health Organization atau WHO, PPOK termasuk 3 besar penyebab kematian global. Penyakit ini tuh sering disebut sebagai silent killer atau berkembang secara perlahan dan sering dianggap sebagai hal biasa. Hah? Kenapa bisa menyempit? Kan kita setiap hari bernapas. Apa penyebabnya? Jadi, penyebab utama PPOK adalah paparan zat berbahaya yang masuk ke paru-paru dalam jangka waktu yang panjang. Yang paling sering adalah kebiasaan merokok, baik itu sebagai perokok aktif maupun perokok pasif. Selain itu, paparan polusi udara, asap kendaraan, asap pembakaran sampah, serta debu dan bahan kimia di tempat kerja juga dapat meningkatkan risiko terjadinya PPOK. Jadi coba kalian bayangkan, kalian sudah merokok, terus kena paparan polusi, asap kendaraan, asap pembakaran sampah. Aduh. Nah, paparan itu terjadi sedikit demi sedikit, setiap hari bertahun-tahun hingga akhirnya paru-paru mengalami kerusakan permanen. Iya, permanen. Tidak bisa sembuh total karena PPOK sendiri bersifat kronis dan progresif. Artinya penyakit ini berlangsung dalam jangka waktu yang lama dan akan semakin memburuk seiring berjalannya waktu jika tidak dikendalikan. Dengan cara apa? Dengan berhenti merokok, menghindari paparan polusi, serta pengobatan dan terapi yang tepat. Perkembangan penyakit dapat diperlambat dan kualitas hidup penderita bisa tetap terjaga. Adapun gejalanya yang sering dianggap sepele, batuk kronis yang berlangsung lama, batuk berdahak terus-menerus, sesak napas terutama saat melakukan aktivitas ringan, dan napas berbunyi atau menging. Yang berbahaya adalah banyak orang menganggap gejala ini sebagai batuk biasa atau faktor usia. Padahal itu bisa menjadi tanda awal kerusakan paru. Jika gejala tersebut berlangsung dalam waktu yang lama dan tidak membaik, jangan diabaikan ya. Semakin cepat terdeteksi, semakin besar peluang untuk mengendalikan perkembangan penyakit. Makanya, yuk mulai sekarang kita lindungi paru-paru kita dengan menghindari zat noksa atau zat berbahaya yang dapat merusak saluran pernapasan. Langkah utama yang paling penting adalah berhenti merokok, karena rokok merupakan faktor risiko terbesar terjadinya PPOK. Setiap hisapan rokok membawa ribuan zat kimia berbahaya yang merusak paru secara perlahan. Selain itu, hindari paparan asap rokok sebagai perokok pasif, gunakan masker saat berada di lingkungan berpolusi, kurangi paparan asap pembakaran sampah dan kendaraan bermotor, gunakan alat pelindung diri jika bekerja di lingkungan berdebu atau terpapar bahan kimia, dan bagi yang memiliki resiko tinggi, lakukan pemeriksaan kesehatan paru secara rutin. Dan ketika napas terasa berat, ketika dada terasa sesak, disitulah kita menyadari betapa pentingnya paru-paru yang selalu kita abaikan saat ini. Jangan tunggu sampai napas menjadi perjuangan, jangan tunggu sampai sesak menjadi kebiasaan. Lindungi paru-paru hari ini agar bisa bernapas lega di masa depan. Saya Naysila Tulinggi, terima kasih sudah menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.